Оттон Өлүөнэ өрүс мууһун иккис учаастага Мэҥэ Хаҥалас сиригэр-уотугар бүгүн киириэхтээх диэн ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын үлэһиттэрэ суоттаналлар. Онон сүрүн муус бүгүн хассын Аллара Бэстээх аннынан ааһыахтаах. Бу кэмҥэ Аллара Бэстээх Дьокуускай хайысхатынан сырыы тохтообот, ирбиистэр дьону 2000 солкуобайга таһаллар. Манна эбэн эттэххэ, бу күннэргэ ардахтаан, хаардаан, Тамма үрэҕинэн Хомпу уонна Суола үрэхтэр хааларыттан тахсан республика таһымнаах суоллар алдьатта. Онон сорох нэһилиэктэргэ сырыы тохтуу сырытта. Ити эрээри үрэхтэр уулара сотору кэминэн түһүөҕэ диэн ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Быйылгы ааскы халаан уутугар былааннаммыт дьаһаллары барытын 100% толордубут диэн ааҕынан олоробут. Уонна бу 14 чыһыланан баһылык дьаһала тахсыбыта повышенный режим повышенной готовности диэн. Онон өрүс эҥэринээн нэһилиэктэр ити режимҥэ билимлэри олороллор. Ол эбэтэр дьуһуурустуба тэринэннэр отон дьоннорун нэһилиэнньэни кытта үлэлииллэр, дьону хэрэтэллэр, булчуттары хэрэттилэр. Уонна оттон өрүс арыыларыттан такыахтаах сылгыны, сүөһүнү таһаардыбыт диэн биһиэхэ отчуоттуллар. Уопсайынан Паводокка бу халан уутугар үлэлиэхтээх дьон, сэргэ, техника барыта бэлэммит диэн биһи олоробут.